Xov xwm tooj thoj, peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas tshwm sim ib yam xov xwm uas txawv txawv nyob rau xyoo 2020. Sawv daws sib cog los mus mloog thiab saib tau nyob rau YouTube thiab Facebook. Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, peb tus phaj ej Tooj Thoj Ntshua Nplaim uas hu nkauj tawm nyob rau xyoo 2000 los yog 2002, hnub no rhais los ua ib tug nav qhaj nyob rau xyoo 2020. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, txaus tu siab, mob siab, chim siab tshaj plaws. Yog vim li cas thiaj hais li no? Tooj Thoj yog ib tug tub hu nkauj uas nrov tshaj plaws nyob ntawm peb haiv neeg Hmoob, yog ib tug tub hu nkauj uas muaj suab paj ntsig zoo, hu tau zoo, ua ib tug qauv rau peb, coj ua tau ib tug tub hu nkauj zoo rau peb mloog. Hnub no nws tau tsim tej yam teeb meem uas txawv txawv los yog tsis tau pom dua coj los rau peb saib. Nws txawm yog ib tug tub hu nkauj thiab ho tseem tsim tej teeb meem rau peb pom thiab ua rau tu siab, mob siab, chim siab sib txuas pes daws. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus, Tooj Thoj Ntshua Nplaim hnov xov xwm hais tias nws tau tua tib neeg haus noj nyob rau lub zos Phu Xam, Mws Phu Hum, Kheev Vias Cas. Tooj Thoj tau tua ib tug ntxhais. Raws li xov xwm lawv hais tias Tooj Thoj rhais los ua ib tug neeg liam, thov noj thov haus, thov kwv thov tij, thov tej phooj tej ywg, thov noj thov haus raws zej tej zog noj. Tooj Thoj txom txom nyem, ua ib tug neeg vwm neeg npam, tsis muaj chaw nyob. Yog li ntawd, lawv thiaj, peb tus me nyuam ntxhais thiaj xa mov mus rau Tooj Thoj noj. Tooj Thoj thiaj li muab tus me nyuam ntxhais tua tuag, muab tej tes taw txiav coj los mus haus noj. Yam xov xwm no yog ib yam xov xwm uas tsis tau pom dua, tsis tau hnov dua, tsis tau ntsib dua ib zaug li. Tsis paub hais tias yog vim li cas thiaj li tshwm sim tej teeb meem zoo li no. Yog ib yam tshwm sim uas tau kub heev. Tooj Thoj txaus tu siab kawg, koj yog peb ib tug tub hu nkauj muaj lub suab npe nrov mus thoob lub ntiaj teb, tiam sis koj rhais los ua ib tug tib neeg liam nyob rau hnub no, txhawm rau koj txoj kev npam los yog koj txoj kev txhaum. Tsis paub hais tias koj txoj kev npam uas koj niaj hnub vwm no yog vim li cas koj thiaj li los npam los vwm zoo li no. Tsis tsim nyog koj yuav ua li no, koj yog ib tug tub hu nkauj, yog koj xav thov kev pab los ntawm peb haiv neeg Hmoob, tsis txhob vwm tsis txhob npam, peb yuav txaus siab txhawb nqa koj kom koj vam meej thiab txaus siab muab nyiaj txhawb nqa koj kom koj lub neej ntsa iab ntawm koj tus tij laug Tooj Thoj. Tu siab kawg nkaus peb haiv neeg Hmoob cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tooj Thoj, lub npe hais tias Tooj Thoj hnub no ntshaus siab kawg nkaus, tau ua tej yam uas tshwm sim, yam tsis raug ntsej tsis raug muag tshwm sim los peb tus nus hoob Tooj Thoj tau tsim tej yam teeb meem zoo li no. Chim siab kawg nkaus, tu siab sib txuas pes daws cov kwv tij Hmoob.